Peter chu vangam chabi kipe ahitai, sopite ho, Bible veu hite. Matthew bung 16 chang 13. Chuin Jesu Kaisaria Philippi gam kol sung ageijin, aseijuite jah a, mihon Mihem Chapa hi koi ahi atiuvem, tin adongin ahi. 14. Chuin amahon, kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi atiu, ahilouleh themgao lah a khat penpen ahi atiuvin, atiuve, tin aseiyun ahi. Chang 15. Aman amaho jah a, nahon la koi ahi neitiuvem, ati. Chang 16. Chuin Simon Peter in adonbut in, nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi, ati. 17. Chuin Jesun adonbut in, ajah a, John chapa Simon, anunnom a nahi. Ijeh inem itile tahsa phe le thisan in aphondoh hilouvin, vana um ka Pan aphondoh joh ahibouve. 18. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi. Nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasah ding ahi. Chule mithi khu kul kotpin aneh jou lou ding ahi. Chang 19. Keima nangma vangam kot heh kapeh ding nahi. Chule leiset chunga nangman nakhah chan chu vana jong kikhah ding ahi. Chule leiset chunga nahon chan chu vana jong kihong ding ahi. John bung 20 chang 23. Koi hile achonset nasuhbei u chu kisubei a ahin, achonset naumsah u chu kiumsah ahi. Mark bung 16 chang 16. Atahsan a baptize chang chu sohcha ding, atahsan lou vang chu themmo changa um ahitai. Pathen in angai ho jouse hetthei na eipeh cheh tahen. Amen. Hallelujah.